What are the essential qualities of copper? Oxygen-free copper is excellent as a gasket for vacuum equipment, and various types of copper alloy offer excellent electrical and thermal conductivity. Oxygen-free copper generally refers to copper with a high purity level of 99.995%, containing no oxides. Because of its low gas desorption rate, it is used in vacuum equipment, for gaskets, etc. Heat treatment makes beryllium copper the strongest of the copper alloys, making it suitable for uses requiring a high level of contact reliability, such as various electrical, electronic, and optical components, coaxial connectors, coil springs, probe pins, electrodes, lens suspensions, and wire harnesses. 銅というのは皆さんご存知のとおり、一般的な材料というか皆さんご存知の材料なんですけども、銅とあと銅合金ということで、銅合金の中には輪性銅とかベリリウム銅というのがありまして、あとは銅の特色としては電気的な特性に優れているということから、電気配線とか電極、あとコネクタというものに使われることが多いんですけども、私どものところではそういったものに向けのものと、あとはその、先ほど申し上げた輪性銅とかベリリウム銅というのは、薄い材料も、出回ってはいるんですけども、中には銅合金の中には、どうしても材料が厚いものとか、あとは棒の材料しかないというようなものもありますので、そういったものは私どものところで、冷感圧延という方法で薄い板にしたり箔にしたりというのを、加工しているところです。